Sa mga litratong kuha kan Tabaco City PNP, mailing ang pagtaong asistensya kang hipatura maging ang personalis kang LDR Remo sa lugadan na motorista na naaksidente sa tinampong sakop kang Barangay Salvacion, Tabaco City, pasado alas 8 ng banggi kang Domingo, Pebrero 12. Binisto ang motorista na si Edison Buen Cardino, security guard asin residente kang Barangay San Lorenzo kang parehong syudad, napigdara pa man kuta sa ospital, alagad binawian man sa naning buhay. Sa impormasyon, mantang pigbabaybay ni Cardino ang lugar kang insidente, naokupar ka ng ibong na linya na naging rason nga ni mabangga ka ni ang kasabat man na motorsiklo. Ang banggi kaya sir, talagang buwilohon dyan. And minsan, ang cost din talaga is yung mga pedicab drivers na dahil mga reflectorizer. Kaya masisisay man sir na medyo makaskas. Tapos sa inutan, ayun pala may padjak. Talagang, ano ko to sir, matataraka. Binisto man ang driver kang nakabanggang motorsiklo ni Cardino na si John Lester sa Pico Roysa, asin ang backride kay ni na si Jean Villadolid na maswerteng nakasalbar sa insidente. Magluway-luway na po kitang maray. Para man po sigurong problema kung magluway-luway, ang importante po ay makaabot kita sa harong o sa opisina na safe. Magluway-luway lang po kita. Aminado man ang ipatura na bako na bago sa inda ang mga siring na aksidente, partikularmente sa pinangyarihan kang nasabing aksidente. Kaya pa nga po ni Pablo, urog na sa mga motorista, magbalon pirmi ng labing pag-iingat, nga ni makaibitar sa anuman na diskwido. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.